Kua waihanga kiriata mō te manga e rere ana ki raro i te huarahi matua o Tāmaki Makaurau, arā ki raro i te huarahi Kuini, mō te wai o Horotiu. He mea tapa taua manga ki tētahi taniwhā, engari kua roa taua manga e tamō ana i ngā whakaaro o te tangata. Kei a Peata Melbourne te pūrongo. Legendary lair of the taniwha, Horotiu. Ko Waihorotiu tētahi awa i rere atu ai ki te Waitematā. I wēnei rā, ko te Tiriti o Kuini kē ka kitea ake. Ko taua awa hoki te kāinga o te taniwha Horotiu. I think a lot of people have various ideas about what, what exists under Auckland, but um, I don't know how much I would describe it as a myth, like it's got a lot of truth to it. Kāre rawa e kitea ake i te awa i ēnei rā. Kua nū te awa e te tāone nui o Tāmaki Makaurau. But as the Pākehā settlement grew, Waihorotiu became a fetid canal. So offensive to the new locals, it was entombed within a brick sewer. Ko te whāinga o wēnei kaihanga kiriata, he whakamataara i ngā rerenga wai katoa kua ūhia e ngā whare tāone. There's a lot of people in council that are really keen um, to stop waterways being forced underground. Tāpiri atu, ahakoa kua nū te taniwha, ko ia tonu te take kāre i whai waiwai te kaupapa tereina a te Kaunihera i ngā tau ki muri. A matrix of new stormwater systems severed Horotiu from the rainwater and the spring from which it drank. Ko Liger's Canal te ingoa e mōhio whānuitia. I whai kaipūkaha, kaiwaka haere hoki ēnā kaihanga kiriata hei kapo ake i ngā whakaahua o te wāhi raro whenua nei. I guess the highlight was that we actually found what we were getting, looking for because we kind of, um, it was just all best guess scenario that would actually hit the pipe that we were going for. Kua ngaro pea a Horotiu i te kitenga kanohi, engari kua mau tonu i roto i ngā whakaaro. He kiriata kua whakaputaina ki te iwi whānui ināianei mā runga ipurangi. Te Ata Melbourne, Te Karere.